Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ofisialmente fó pose ba Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek ba pozisaun Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Serimónia tomada de pose Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, husi Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, hala'o durante ambiente selebrasaun aniversáriu transformasaun husi instituisaun FALINTIL ba F-FDTL dala 21, iha Kuartél Jenerál F-FDTL, Fatuhada, Dili, kuarta-feira, loron 2, fulan Fevereiru, tinan 2022. Prezidente da Repúblika Demokrátiku Timor-Leste, Francisco Guterres Lú-Olo, iha nia diskursu hateten, transformasaun kona-ba mudansa ne'ebé boot iha prosesu reformasaun no Estadu, diretamente haree ba prosesu dezenvolvimentu, modernizasaun Forsas Armadas nian. Tanba ne'e mudansa militár bele sai enkarada formasaun militár ho konfiansa, naturalidade. O ritmo das transformações e das mudanças é muito grande e há um processo de renovação dos cargos que tem diretamente a ver com o processo de desenvolvimento e modernização das Forças Armadas. Por isso, a mudança de um comandante militar deve ser encarada de forma positiva, com confiança e naturalidade. Faz parte de um processo natural no nosso historial de mudanças da liderança militar desde a restauração da independência. Esta mudança deve ser vista como um sinal de confiança no poder político, na instituição militar e na capacidade de liderança das suas chefias e, ao mesmo tempo, um incentivo para o desenvolvimento natural das expectativas de progressão na carreira militar dos nossos militares. Esta mudança é certamente uma expressão inequívoca da confiança do Comandante Supremo das Forças Armadas na instituição da FALINTIL. Iha biban ne'e, Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho tenente emposadu asina termu pose no juramentu husi emposadu, no Prezidente da Repúblika sai sasin hodi halo transferénsia servisu husi Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur ba Tenente Jenerál emposadu Falur Rate Laek. Por Deus, pelo povo e pela minha ordem, cumprir com lealdade as funções em que sou investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, dedicar todas as minhas energias e capacidades à defesa e consolidação da independência e da unidade nacional. Pose ne'e bazeia ba Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 4/2022, loron 28 fulan Janeiru, númeru 5/2022, no númeru 6/2022, hodi ezonera Tenente Jenerál Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, no promove Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek ba postu Tenente Jenerál, no nomeia Tenente Jenerál Falur Rate Laek ba kargu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL. Prosesu ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Superiór Defeza Militár, hodi trata ezonerasaun no nomeasaun, bazeia ba proposta husi governu iha loron 27 fulan Janeiru tinan ne'e, no Prezidente da Repúblika dekreta bazeia ba artigu 86, alínea M, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Partisipa iha serimónia ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho espoza Isabel da Costa Ferreira, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, eis-titulár órgaun soberanu, membru governu, veteranus, korpu diplomátiku no membru militár sira. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.